Añárar nobi ar sukor faní rái no fare, rái no fare. Nobi ki rái no fare? Sukor faní rái no fare. Nobi ailla musafir ore Baitullah re dekí, ó Baitullah. Gome salibi. Ó Baitullah. Ó añár nai hala de Makka. Añár koume añáre hañdibálla durat de. Tobe belai rai Modina zai giyé de. Añáttu tolla beci bekkure. Añár koume añáre hañdibálla durat no duraito buli añí. Ó Makka, tore bukot rakítam, ó Baitullah, tore sinat bade rakítam. Añáttu tolla beci bekkure, beci bekkure. E ó nobi kissá biri Baitullah re diyóre hañder ar. Abu Allah ze, zerba boro toro da gorra. Asimi maze, kissá biri gorozu saga hañder ar. Baf dahottú tiya de, bafe hoó de, nani, nani. Allah basara zai, ek mas bade tore ainde di beraiyum, zagói, zagói. E hoiye de, edir fore de, matar uore beci así zai. Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kissá biri nizor nai hala de Allah hañder ar. Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorí, nobire nise asíl, nobire nise asíl. Zilla babe hoiba, ó zi no hañdis, ek mas bade añí tore ainde di beraiyum. Ya Allah, ó nobi, إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Ó nobi, no hañdiyo, no hañdiyo, no hañdiyo. Ze zate onor uore Kuran nazil goijje, Kuran foroz gorí diye. Ya Allah, ibaye onore zodde Modinattú ek din no ek din onore Allah Mokka aní dibo. Alhamdulillah. Mokka aní dibo. Mokka? Ma'ad kama rawahu fil Bukhari al Makka wa fi riwayatin lil Bukhari al akhirah. Kitabut Tafsir or maze asé, Bukhari Shorif or. Bái o dustó ar buzurgo, ki hoite salam de, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Baitullah re deki nise gori hañder ar Allah ye ayat nazil gori ki hoiye, ó nobi, no hañdiyo, onore zodde Modinattú onore Allah hore foóñsai dibo? Hotá ze hotá re bula Allah zen hoiye, إن الله لا يخلف الميعاد. Allah wada kélafi no gore. Bái o dustó ar buzurgo, sóde zen Allah wada goijje nobire, Allah ye Modina, nobire Allah Modina foóñsanor fore, Modina nobi hijrot gori zonor fore, Allah ye nobire hoó de Modinattú Mokka foóñsai ne no foóñsa? Foóñsai. Mato na ze? Foóñsai. No foóñsa? Foóñsai. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrot gori Modina zaiyóre ek bosór bade dusra bosór Ramzanor maze ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Bodoror lorai. Tesra bosór ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Uhudor lorai. Souta bosór ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Khondokor lorai. Fañsla bosór ziba boro lorai goijje, ibare hoó de Gozwaye Banu Nadir. Só bosóror maze ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Sulhe Hudaibiya. Sát bosóror ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Gozwaye Khaibar. Añctho bosóror maze ziba bodda lorai goijje, ibare hoó de Fotehe Mokka. Nizor nai hala de Mokka lot faiye de lorai. Ho bosór bade lot faiye? Ho bosór? Ho bosór? Ho bosór bade Allah nobire hore foóñsaiye? Mokka foóñsaiye. Hare foóñsaiye? Hore foóñsaiye? Mokka foóñsaiye. Onorare añí cúrur maze hoi diba, hañdi de fuaye ki fa? Dud fa. Ar uwar mone raká foribo. Hañdi de fuaye dud fa. Nobiye hijrot gori Modina zaibar cómot fissá firi firi Mokkalla hañder ar Mokka faiye ne no fa? Ó Arkanor musolman, kutuba lagati cúru gori bacónor foijjonto, zundui ma Nasirabad foijjonto asó de, Belbedi Fiji, Belbedi Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna asó de Ruáingga ókkole, onorare e hotá mesej dir, e hotá zanai dir. Hañde de fuaye duk fa de, ó Arkanor Ruáingga ókkole, añí de onottún ze ziyót asé yián di, nizor decólla hañda foribó, nizor decór yad gorá foribó. Nizoré yad goríle dec faiyum de, ar noóile dec faibar nái. Thík né bethík? Thík. Yá bái, ó dustó, buzurg, beggúne decólla hañdo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam fista firi firi decólla hañder, Allar nobire dec diyé né no de? Diyé. Diyé. Añí de onottún ziyót asé yián mani fista firi firi halla hañda foribó? Nobilla? Decólla. Allah. Decólla. Decólla hañda foribó. Thík na? Thík. Allah, decólla hañda mani ki óibo né? Ke sóbaiya? Ke sóbaiya? Ke sób? Ke sób? Ar ke sób? Ar ke? Nosór Allah no re. Ar ke tui na matá mai ko gatti asé ni? Matá mai ki asé? Muúntu uggwá kuñir asé. Muúntu uggwá ki asé? Kuñir asé. Kuñir asé, kuñir uggwá bóle zinne raitto edde mori zagói. Manúic ibá kuñir. Manúic ibá? Kuñir. Kuñir. Manúic ki zagói? Hári zagói. Hári zagói, tui uzar lodde bái. Tor matár maze ki óibo de? Tor muúntu kuñir uggwá mori zagói, tui hañdor ká? Tui be hotá bad diyo. Ibá kuñir beci cíyari kutta accíl ibá. Ar kuñir ibá górot táke, honódin uggwá fatal gorí no faitto, tara mo gau gorí duñrani diyé de. Hé, cíyari kutta óibo de ibá. Hé, cíyari kutta mori zagói de. Añí tui fet fure de hañdi de. Kiyá mori zagói de? Hotá añí kuñirore háiddo di no fari de mori zagói de. Etolla hoóde fet fure de hañdi de. Te maincé hañdi zagói de no hoóde, tor matár gín ki? Hoóde ruti. Matár gín ki? Ruti. Ruti hoóde no sino? No sino? Sini. Te maincé hoóde, kuñir mori zagói de hañdor buli hoór. Matár uore asé de gattíttú ruti uggwá neelai de ze na, kuñir ehón dóron ne. Ebare jawab de no buzó. Abar dóron no buzó. Ruti uggwá 10 tiya. Ruti uggwá? 10 tiya. Kuñir uggwá dile ho tiya zaibo? 10 tiya zaibo. Sukor faní hañdi dino foicá nai. Dino ki nai? Foicá nai. Hañdi de uzu daki asé. Ruti maida foicá foicá. Thík na bethík? Thík. Há? Thík.